Á þriðja þúsund eru látin eftir öllu að járskjálta sem reyðu yfir östuhluta Tyrklands og vestuhluta Sýrlands í nótt og í morgun. Björgunamenn vinna í kappi við tíman við að koma fólki úr rústum þeirra þúsunda húsa sem eru hrunin. Þetta er frábær dagur fyrir íslenska verkkalýshefingu, segir formaður eblingar eftir að félagsdómur úrskurðaði um lögumæti verkvallsaðgjala. Átti 300 hótelstarfsmenn leggja niður störfa morgun. Veikburða, eftirlit og brotakend stjórnsýsla engjennir uppbyggingu sjókvíja eldis hér við land. Þetta kemur fram í skýslu ríkisendu skoðunar. Matveldar áþvara að segja staðan síð alvarleg. Hriðiverkamálunni var í dag vísa frá dómi og ákæruvaldið hefur nú þrjá sólar ringa til að ákveða næstu skref. Dómari er gaggrinninn á vinnubröð hér að sagsa okkar eiginmálunni. Fyrsta aðgerinn til að byggja upp limlæst kinnfæri í konu var gerð hér á landi fyrir skömmu Læknir sem gerði aðgerna segir að með þessu auðlist konur nýtt líf. Komiði sæl. Hundruð björgunamanna vinna nú í kappi við tíman við að bjarga fólki úr húsarústum í Tyrklandi og Sýrlandi þar sem tveir öflugir jæðskjálta reyðu yfir í nótt og í morgun. Meira en 2600 eru látin og 1000 eru særð. Sjö daga þjóðarsorg hefur líst yfir í Tyrklandi. Fyrstis kjáltinn 7.8. stærð reyði yfir um fjöguleitið í nótt. Upptökk hans voru nálaðt borginni Gaziantep í östu hluta Tyrklands. Afleinigarnar eru ræðilegar. Skömmu fyrir hátegi reyði síðan annarskjálti yfir, 7,5 starð og í kjálfariða var 100 eftirskjálta mælst á svæðinu. Skjáltin í nótt var sá stærsti í um 100 ára á þessu svæði. Nú á sjöunda tímanum höfðu Tyrknesk stjórnmöld staðfest aðnæst um 1700 mannsir úr látin og á 7000 starð. Hinnum eigi við landamærinni í Síðland eru tæblega 1000 látin og á 3.000 starð. ضمن المحافظة عدد الأشخاص الموجودين ضمن المحافظة ما يقارب 100 إلى 125 شخص تم انتشال ما يقارب الـ 40 إلى 45 حالة ونقلهم المشفى حمال وطني ورود أنباء عن بين 15 إلى 25 لـ 20 حالة وفاة Kalltir í veðri á þessum slóðum og frosta á nóttunni. Fjölmenna sveitir björgunumanna vinnan og í kappi við tíman við að leita að og bjarga fólki úr rústum fyrir hundraða bygginga sem eru hrundar eða mikið skemtar. Egl og Guðmundsdóttir er búset í Gassian Thepp. Hún vaknaði við fyrsta skjáltan, dreif sér út en var komin heim aftur þegar sá sittni dundi yfir þá bara drýfum við út. Þá er eftir ástand, það er miklu meira paník ástand, fólk er bara í bíla með útspunni föt og dót höskuð. Ég skil ekki eftir neinu. Um, ungur, indisluður, meður og sísturnast, það er sem að voru að fara eitthvað og, og hérna, ákveði að keira með eitthvað safe house, því að ég vissi ekkit hversi að það fara. En þau enduðu í skólabyggingu þar sem EGLO heldur til núna. Og þar er ég núna með kennurum, fjölsleitum þeirra, við erum svona 30 mann síðan. Þúsindir björgunamanna eru við störfa á skjáltasveðunum. Fjölmörg Ríki hafa sendið að er að undibúa að senda björgunasveitir og Ímis hjálpargögn til Þirklands og Sýrlands. Bæði Ríkin hafa óskað eftir alþjóðleri alstof. Velkominn Ólafur, þú hefur umtastlega reynslu að aðgerra stjórnum í atbyrðin sem þessum. Nú að fjölmjörgriki ákveði að senda björgunarlið á vettvang, kemur það, kemur það björgunarliðin í tæka tíð? Breytir það miklu? Já, það breytir auðvitað einhverju en, en ég, ég veit að það eru núna 30-40 sérhæðar úrstu björgunarsveitir á leiðinni og þetta er kapluð upp í tíman, það er kallt aðna og kvöldin er í bíli helstjófinurinn. Það er líka sérhæðuleiknatæmi, sjúkratæmi menn senda allt sem þið geta, eins hratt og þið geta. Þetta er kaplöfi tíman. Þú hefur verið svo fleiri fylgst með aðgjörunum í dag. Já, hvernig sínist þér að ganga? Svona meða við það sem að sér á fréttamyndum, bæði hvað jæfnskjáltin var stór, eftir skjáltin, líka tölur yfir fallna og slasaða. Það óttast ég nú að við hefum eftir að heyra munherri tölur um látna og slasaða á næstu dögum. Ég sínist það svona. Nú ert þú sjálfur að útkallastista saminuðið þjóðuna fyrir hamfærið þessar. Erst þú á leið til Dirklands? Nú eru saminuðið þjóðuna búinn að senda svona, sinn fyrsta viðblassópa á staðinn sem að metu aðstæður og uh, hvaða hjálp eru um að þörfa á og ég framhaldi því kallaður út frekara leið og eftir þess kemur og þá er ég allan að tilbúin, allt, allt all pakkað var klart í kjallarannum þannig að ég feri við þar á að fara. Já, þú byrjið bara við síman? Ég byrjið við síman a Snúma okkur á öðrum fréttum. Verkfallsadgerðir eblingar hefjast á óbreyttu á morgun þegar um 300 starfsmenn Íslands hótala leggja niður störf. Nú þegar félagstómur hefur komist að þeirri niður stuða að verkfallið séu lögmætt. Þá vext ebling ekki aðfenda ríkisáttar sem er að félagaskrá sína strax. Tvei dómsmáli í keradeilu eblingar og samtaka aðtunni lífsins voru tekinn fyrir í dag. Fyrst í hérastómi er Reykjavíkur sem úrskurðaði að eblinga eftir að að Þetta er bara auðvitað rangur og ósangjarn úrskurður, það eru fyrstu viðbröð. Hefur það væntingar til þess að máli falli á annan vegi í landsviti? Ég hefur auðvitað bara alltaf væntingar, um, stýmingandi að sjálfsögðu, til þess að það sé eitthva, eitthvað að réttleiti á þessu landi. En okkur heldur það að neðurstaðan falli á annan vegi í landsviti? Okkur heldur það, eins og ég var að segja þetta, en þannig að hef ég um, þá trú að það finnist hér réttleiti engustar á þessu landi. Og það finnst það ekki hérast um verið kjökur? Sannlega ekki. Hljóðið í formanninum var allir betra rúmum klukkutíma síðar þá í félagsdómi þegar setnadómsmálið var tekið fyrir en það fegst þar úr því skoruð að verkveldleflingar sem eigað hefjast í hátegin á morgun væri lögmætt. Já, ég myndi segja að þetta veri frábær dagur, ekki bara fyrir eblingu, ekki bara fyrir samlingarnemnd eblingar, ekki bara fyrir félagsfólk eblingar, heldur fyrir íslenska verkefliðs hreyfingu. Frankvæntarstjóri samtaka aðtunni lífsins sagði úrskurð félagsstóms vonbregðu þjó vildi meina að ebling væri einu gísa að tefja og flækja hlutina. Þessi verkfall verða ekki langvinn, þau verða í mesta falli örfáða daga og ef ég geti krafist einhverju af fórstu eblingar, þá myndi ég Í því að fresta bóðumum verkvallum þar sem fyrir liggur að félagsmeður að munum greiða aðkvæði um viljuna til huguna eins og hverði var áum í úrskuri hérastónum síðan ja, fyrir dag. Eflinghegst eins og er bíðan niðurstöðu landsréttar í þeim öfnum. Verkvall 300 starfsmanna í Íslands hótela hefjast á morgun og annað kvöldleikja fyrir niðurstöður um 500 hótelstarfsmanna til viðbútar og 70 veru bílstjóraum og tímabundnar verkvallsaðgerðir frá með 15. februar. Ríkisálta semjari hefur búið að deilu aðeila á samráðsfund á morgun. Það var gríðilega gott að fá niðustu hérastóms og niðustu að hann var mjög skýr og það var mjög skýr um það að miðlunar til að hann var löglega framsett þannig að miðlunar til að hann stendur og líka mjög skýr á því að eflingu ber að aðfenda kjörgök þannig að félagsfólk getur ekki afstöðið þess hvort það vilji þessa miðlantilu eða fara þá átaka leið sem að búið er að marka. Þú hefði búið til fundar hér á morgun, áttu vona því að það verði eitthvað samtal sem fari fram? Það hefur verið mjög erfitt að fá samtal í þessari kjærartilu en auðvitað held ég alltaf í vonuna. Matvælaráþara segir að skýrslaður ríkisendur skoðunar um sjókvíja eldi sínið að núverandi rekluverk sé bæði óskýrt og ómarkvist. Staðan sé alvarleg og kalli á viðbrugð. Ríkisendurskóðan byrðt í þetta skíslum um umgjör sjókvíja eldis við Íslandstrendur þar sem dreyinir upp dökkmynd af stöðumála. Eftirlit og stjórnsísla séu veikburða og brotakent og lagabreitingum til úrbóta hafi ekki verið fyllt eftir. Samþjöppun egnarhals, stefnulegs uppbygging og rekstur sjókvíja á svæðum sem vinni gegn því að öðlindin skili hámars ávinningi fyrir ríkissjóð hafi fessi í sessi ánmikillar umræðu eða atbeina stjórnvalda. Sjókvíjaheldi hefur aukist verulega á síðustu árum og fór ásframleyslan útæpum út 4.000 tónnum árið 2014 í tæp 45.000 tónn árið 2021. Í skýsli og ríkisendurskónar kemur fram að leifum til sjókvíjaheldis hafi verið útluta til lengri tíma án endur gjalds og jafnbeld dæmi um að uppbygging skarist á við aðra mikilvæga nýtingu strandsvæða svo sem syklingarleidir og helgunarsvæði fjarskifta og rávorku strengja. Þetta er náttúrulega ekki gott, uh, lítur uh, mjög alvarlega út í raun og veru, bæði að þeir varða stjórnsísluna og lagaðan hverfið. Uh, þegar ég kem í raðunettið bara strax í áslokk 2021 þá förum við strax að skoða þetta uh, og mikilvægi þess að ná utanum þetta með skýrum hætti þannig að ég fundaði mér fljóðlega með ríksendur skoðanda og fór þess að leita að þetta er gert þetta er málaflokkur sem snertir á fleirin einur aðnætti mörgum stofnunum og alveg ljósta að, að regluverkið utanum þetta er bútasömur er óskýr, ómarkvis og svo framvegist þannig að við höfum verið að elda í raun og veru aðtunugurinn sem að hefur vaxtið mjög hratt Ríkisendurskóðan leggur fram 23 ára ábendingar um úrbættur og er fáhert að setja sér fram svo margar ábendingar í stjórnsýslu útöktum stofnurinnar eins og segir í skýslunni Ríkisendurskóðan telur mikið vægt að ebla eftirlit og að þvingunar úrraðum verði beitt með markvísari hætti. Þá þurfum við að taka leifisveitingar ferli til endurskóðunar. Ráðherra segir að brúðist verði við þessum ábyrtingum. Mér finnst ólíklegt að það séu lagabreitingar á þessu þingi að, að þetta er náttúrulega útæmtir ákveðin undirbúning en, en það er mar mjög margt í þessum ábyrtingu sem við munum bregast við strax. Já, þetta saði Svandis Svavastóttir matvalar á þeirra í dag. Skýslan var rætt á fundi afstjórnskipinu og, og eftirlýsnefndar altingis í morgun og hjá mér er formaða nefndarinnar. Eða þórun, eða, hvernig metur þú þa það sem kemur fram í þessari skýslinu? Mér finnast tíðindin í þessari skýslu mjög alvarleg, um, drefur upp dökka mynd á stjórnsýslinu í kringum sjókvíja eldið, við erum með ákveðin lagarama, honum er ekki fyllt eftir, eftirlitið er brota, kentað er vikt eins og kemur fram í skýslunni og svo stöndum við fram með fyrir því einusunni enn á okkar ágæta landi að það er ekki greitt endurgjald af öðlindanýtingunni, það er ekki verið að bjóða út eldissvæðin og sem hefur verið hægt að gera núna eftir til lagabreitingu síðan 2019 og við þurfum að fá svör við því hvers vegna er ekki verið að gera það og hvers vegna almenningur í þessu landi er ekki að fá arðina þessari auðlind. Umfang sjókvægjaldis hefur tífaldast á, á síðustu árum. Það lítur út fyrir þetta sé nánast stjórnlust. Já því miður þá verðist vöxturinn hafa orðið ansi raður og mikill og hann hefur fengið, eða sjókvíaldið hefur fengið að vaksa innan þessa ramma sem að stjórnvöld hafa búið við, en það auðvitað gengur ekki ef það er ekki verið að nýta eftirlitseimildir, rannsagan og velt, það eru spurningar, um, spurningar um burðarþól, erðablönduna sjálfsöðu og margt, margt fleira sem er ósvarað og það er hreinlega óviðunandi að þetta sé staðan. Þetta hefur verið í mörg ár bera núverandi stjórnvöld mikla ábyrði í þessum óli? Að sjálfsögðu. Uh, við erum búin að vera með sumur ríkistjórn í hvað? Fimm ár er það ekki? Uh, Sýðustur lagabreitingar voru gerðar fyrir þrem fjórum árum og það eru þetta á ábyrð ríkistjórna, ráðherra, að sjá til þessa lögin sem eru framkvæmt og að eftirlistofnunni sérstaklega sinni sínu hlutverki lögum samkvæmt. Einmitt takk kæla fyrir þetta og við látum þessu lokið. Takk fyrir það skuldur Kári á Alþingi. Hriðiverka málunu var í dag vísað frá dómi eftir að dómari komst að fyrir niður stöðu að ákjæran væri svo óskýr að sakportingar gætu ekki griðbi til viðlítandi varna. Umfang rannsóknarinnar hefur verið gríðarlegt, bladamannafundir hafa verið haldnir og viðbúnaði stigði í landinu verið hækkað vegna hriðiverkaóknar, svo dæmi séu tekin. Úrskurður dómaræði dagum að málunu verði vísað frá dómi kom því mögulega, semum spánst fyrir sjónis. Góðu þetta ákveðin. Svakarleg leks ég fyrir okkar umbjóðundur en þetta á líka verið að goða lærtumir fyrir, fyrir lorgluna og fyrir okkar valdum það hvernig hvað vinnubráðum með ég að beita ef, staða, ef svipu staða kemur upp allur. Málavegsteyrir eru rættir nokkuð ítarlega í úrskurðinum. Þar kemur til dæmis fram að lauruglega hafi 20. og 21. september fengið heimil til að hlera sagbórningarna tvo sindra snæbyrki Sónu Ísitur Natan Sóni fjórar vikur. Hins vegar hafi Ríkislauruglistjúri skindilega, eins og það er orðað, handteki mennina vegna grunnsum myndt hriðjverka á form þann 20. og 1. september. Deyji síðar var búðað til bladamannafundar og því lísta Ríkislauruglistjúri hefði afstýrt hriðjverka á rósum hér á niðurstuðuna voru reynið dregna fram strax í upphafi og svo veristum að rannsókninhefingin tekið með að fýja að undirbyggja þá niðurstuðu. Fram hefur komið að mennirnir hafið til dæmis rættum að aka aukutækiðin í mannverð og geipræti í miðbænum. Eins og verð segir ákeran ekkert til um það heldur aðeins að þeir hafið ætlað að fremja árásir og ótilgreyndum tíma á ótilgreyndum stað. Þetta gaggrinnir dómarinn og segir meðal annars óljóst hvort fremja hafi átt brotin í nálagri eða fjarlagri framtíð eða hvort fremja hafi átt brotin á Íslandi eða annarstæðars. Semuleiði segir að hugsanir manna séu almennt refsi lausar og að mannlegu tjáning knjóti að nokkru marki stjórnarskrórvendar þrátt fyrir að hún kunni að vera ósmekleg og ógeðfelt á köflum. Að þetta máli er fórtum að laust líklega um Og bara vegna umfangsmálsins þá, þá bera að, að, að hérna, gera ídrustu kröfur um skilleika. Ákjæruvaldið hefur þrjá sólarhinga til að kæra úrskurðinn og getur geðið út nýja ákjæru í málinu eða látið kyrt ligja. En auðvitað er skinsamlegast í kostuna bara að láta við kyrt ligja og láta við þetta bara sittja og, og að það varst ekkit meira. Nýlega gerði íslenskur læknir fyrstu aðgerðina hér á landi þar sem limlest kynfæri konu voru endurbyggð. Í dag er alþjóðlegur dagur gegn limlistingum á kynfærum hvenna. Sangvann tölum alþjóða helbriðismálaustofnunarinnar eru kynfæri stúrkna limlist eitthvað starf í heiminum á 15 sekundna fresti og þar sem lengst er gengið er snýpur og innri skapabarmar skornir í burtu. En uh, eittir skapabarmarinnar eru svona saumaðið saman og einungi slítið op, kannski 5-10 mm er skilið eftir. Og aflæðingarnar eru alvarlegar bæði líkamlega og andlega. Það slæma síkingar, blæðingar og það talið að, að milli einn af 300-500 degi við þetta við það gjörð og þetta er yfilt á, á stúlkunum sem eru fenn til 7 ára gamlar. Áður var gerðnan talað um umskurð kvenna en núna er oftast talað um limlestingar á kinnfarum. Í sumum landum þurfa yfir 90% kvenna og stúrkna að þóla þessar limlestingar fyrir því eru engar helsufarslegar ástæður, engangum enningarlegar, Og þetta sé hluti af undibúningi fyrir fullaninsárin. Hér á landi er um hundrað konur búsetta frá þeim löndum þar sem þetta er algengast og Barnahjálp Saminuðuþjóðana, UNICEF, á allar að mista kosti 200 miljónir, núlifandi hvenna og stúlgna, hafi undigengist þessa limlestingu og talera meir en fjórar miljónir stúlgna bætist í þann hópi ár. Hannes hefur gert yfir hundra uppbyggingaræðgerðir í Svíþjóð. Ja, Uppbyggingaræðgerðin snýst, snýst fyrst og fremst um að, um að e, minga sásöka fjalla í örfjöf en líka byggja upp kjumfariðin e, í sem eðlega ástand. Og Hannes og samstagsmenn hans hafa fylst með konunum eftir uppbyggingaræðgerðina og hann segir að með þeim að við konurnar öðlast nýtt líf. Flestar hafðu fengið, fengið bata. Þeim leiði betur, voru lögsta við sátsökar. Hvað eru gert margar aðgeri í Hjörglandi? Eina. En hafa fleiri leitað til þín með svona aðgeri í huga? Já, ég er búin að hýta nokkrar konur já, sem, að, sem að hafa komið sem flóta menn eða, eða heilisleitundur frá, frá Afrikalundum fyrst og hægt. Og stendu til í að gera fleiri aðgeri í Hjörglandi? Já. Í dag er alþjóðlegu dagur gegn limlestingum á kynfærum kvanna og saminuðu þjóðuna stefna því að þessum aðgjörum veri útrýnt fyrir árið 2030. Antoni Ogve Terres, Frankvandastjóri saminuðu þjóðuna, byla til karla að berjast gegn þessum síð það sé allra hagur. Í byrjum fréttaranu kom fram að á 15 segundna fresti eru kynfæri stúlna limlest eikveistar í heiminum og það gerðist 11 sinnum á meðan á útsendingu þessarar fréttar stóð. Almanavarnir lístunum síðdegis yfir óvissustíi vegna veðurs. Rafa Guimundsson, ja, hvernig er áhugt að skella á? Já, þetta er, þetta er mjög kröpp og svona ílskeitt læg sem er núna á hraðri leið til okkar og svona um klukkan 6 þá verður við að fara að vesna sjáum að kortinu þess, þessi bleiki lítur og þetta, þetta er... Við erum að tala um meirinn stormstyrk og ofsa vefur í þessu og þetta fer til, til að fljótti við landið, þessi rauðarsvæði veru farið við landið uppur Hátiði og östraf en við tekur þá svona uh, útsinningur aftur með jæljum, jæljum. En, uh, þetta með mjöljum, hversu mjöljum. En þetta eru uh, mjög skamvin, uh, svona, skamvinar við verðinni sem að gilda tvo að þrá tíma kannski í fyrramálið uh, og þannig að uh, það er það, Þetta getur breyst, það er mikil óvisa með þessari lægð hún um fer mjög hratt og um mjög kröpp þannig að e, lík, við erum líka neyga erfitt með að höndla það þannig að um að gera bara fylgjast með þetta er allt, þetta er uppfært e, reglulega þannig að fylgjast með þessum viðvörnum Ból takkir stöðuna í fyrra já, bólið já, og reynir svona að hæra þess svona eftir því hvað færðum Þeimitt. En hvar verður veðri verst? Er einhverjuna sjösta þess að það er búin að huga að? að það, var, það verður bara mjög slæmt og öllu landinu og einhverju tíum púndi það er kannski helst verst fyrir sem sleppa svona hvað byrlegast með, með þetta við það er svona eins og staðinni núna Það er allir bara fylgjast Þa, vel með Já, svo má við rekna með eldingum í skílunum líka það eru eldingar viður hugsanlega með þessu Um alland? Í skilunum. Í skilunum. Og síðan er það náttúrulega stór strengt líka, þannig að það er svona ímislegt og þetta er, já, ímislegt. E <laughs> Emið, og þú fyrir betur yfir þetta að lokma greitum. Takk fyrir þetta, Rafa. 220 svín drápust þegar eldur kviknaði á bænum Skriðurlandi í Langadal í morgun. Bændur segja eldsúðan mikill áfall. Það var á sjötta tímanum í morgun sem ábúendur á bænum Skriðurlandi vöknuðu við eldi í útihúsi þar sem inni voru mörg hundruð svín. Elds upptökuru og kunn en rannsoknir í höndum lauruglunar á norðurlandi vestra. Allt tiltækt slökkulið var kallað hút og slökkulið stjóri brunavarna austur hún vetninga styrði aðgerðum. Þegar komið voru að vettvang þá var ljústað að eldur var búin að læsa sig í þækki og aðlega í kíli á... á einum þriði af húsnaðinu og var einn þriði reikfyldur þar og ljóst að skeppnunur höfðu ekki komist af eða svíninn sem voru þar inni. Við gerðum allt sem að hægt var og, og, og tókst vel til að bjarga tveimur þriði af, af húsnaðinu. Dýraleknar frá matvælastofnun komuð að bænum eftir brunnam til þess að meta ástand dýrana. Það var ekki dýr brunnið hérna og, og þau komið í einni einingu. Þannig að það voru engin dýr sem að voru illa haldin þegar þau komið sem þurfti að álífa að hann er slíkt. Nei, það var ekkit svo leiðis og við komum hér auðvitað reyði búin í, í það, en, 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 það en það þurfti ekki. Tegar frettamenn bara gardi í morgun var enverðað reikræsta húsið og búið að girða af vettvang. Þá stóð til að festa lausar þakkplötur og ferja rægin á brott áður en óveður skellur á í fyrramálið. Eldvarnar vekkir holfuðu úti húsið niður og Dýrinn sem lifðu er að sakna dýralakna í góðu ástandi. Þeir telja eldvarnarvekkin að hafa skipt sköpum. Og það er og einmitt bara mjög gott að sjá hvernig eldvarnarvekir halda og virka. Hvað er því að bjóðu bói kastljósi kvöldsins, sér ég dök? Við fáum til okkar haldoru Þostensdóttur hérastómana til að útskýra þýðingu þess að hriðiverkamálinu var í dag vísa frá hérastómi Reykjavíkur. Við ræðum einni við ríkisendurskóðandum svarta skíslansum sjókvíaldi sem má segja að segja áfællistóminn yfir íslenskri stórsíslu. Svo lítum við inn á teknesk íslenska listasýningu sem er litríkar en gengur og gerist. Takk fyrir það, Sigrid Ögg. Og þá ætlum við að fá að forvættast um hvað Einar Örn Jónsson býður upp á íþrótafrettum kvöldsins. Ennska úrhaldstöldinni fótbolltabirti í morgun niðurstöður í Ítalari rannsókn á myndu fjármálam félagiði sakaðum fleirinn hundrað brót á fjármálarreglum deildarinnar á tímaböldunum 2009 til ágjón. Verði liðið fundið 16 brótinn, gæti í Vestafalli brottrækstunum deildinni þofað yfir. Fennalagansli Íslands í korrubólta var fyrir blóttöku í aðdraðanda tvekja síðustu leikja sína undan keppni EM í dag. Fyrirliðinn hildur björ kertanstóttirinn mitt og verður ekki með í leikjónum. Og, spennan er að magnast Jólisteilt Karlai handbóltaertinleik í, Karla í, í gerkvöldsins Þá skulum við reyðu upp það sem var helst í þessum hrættu tíma. Á þriða þúsund eru látin eftir öllu að jæðskjálta sem reyðu yfir Austurluta, Tyrklands og Vesturluta sírlands í nótt og í morgun. Björgunumenn vinna í kappi við tíman við að koma fólki úr rústum þeirra þúsunda húsa sem eru hrunin. Þetta er frábæri dagur fyrir íslenska verkaninsreifingu segi formaður eblingar eftir að félagsdómur úrskurðaðum lögmæti verkfallsadgerða. Hátti 300 hótelstarfsmenn leggja nið Veikburða eftirlitt og brotakend stjórnstísla engennir uppbyggingu sjókvíældis hér við land. Þetta gefur fram í skíslu ríkisendurskoðunar. Matvalra áþrað segir að staðansi alvarleg. Hreyðverkamálunni var í dag vísa frá dómi og ákveðurvaldið hefur nú þrjá sólarringa til að ákveða næstu skref. Dómari er gaggarinninn á vinnubröð hér að saksokkara í málunni. Næstu frétti verða í sjómarfi útvarfbygglukan tíu kvöld og vefurinn rú.is er uppfæður allan só